I understand that labor market flexibility is a very hot issue here in Aruba because of some ongoing and perhaps some future changes to your labor code. What I was asked to talk about encompasses things like non-standard forms of employment. That means forms of employment that are different from permanent, open-ended contracts, so short-term and temporary contracts, and also labor market flexibility, and that means the kind of employment protection legislation that you have. The ability of employers to terminate contracts and to lay off employees. Di tres aspecto cu el a elabora riba dje, mi ta kere pa mi anto tabata e flexibility di personal, di human capital. Mi ta kere cu esey no solamente den loke ta trata e flexibilidad di e legalities di hire and fire, pero tambe mi ta kere flexibility di con ta aloca e human resources e human capital riba su mes. Esey ta aspecto cu semper mi tabata interesa den dje y ta algo cu ta bay mi tambe ta purba di promove den di nos departamento, no? Si cierto momento bo tin un carera bo dilanti, anto ami ta na fin di mi carera, caminda mi ta mas 40 aña caba, ami semper tabata mobil den sentido cu nunca m'a keda la bisa hopi aña riba un stoel mes cos ta bo mobilidad, bo flexibilidad esey ta duna bo hopi mas oportunidad tambe pa desaroya. In a small island, your biggest natural resource is your people. And that's just as well because in the kind of economy that's emerging in the world, knowledge and human capital is the most important resource there is. This need for constant training and retraining or lifelong learning is a universal one. It's an issue in my own country, the United States, which in size and nature is the other extreme from Aruba. But we too face the same kinds of issues in terms of ensuring that people are employable throughout their whole productive working lives. Nos mes mester promove y nos mes mester duna incentivo na nos empleadonan pa nan bira mas mobil. Pa cierto momento nan no sinti nan mara riba un solo stoel, pero cu cada 4, 5 aña cu nan mes ta cierto momento cu nan mes ta pidi pa un cambio di funcion pa asina nan otro experiencia, pa nan atrobe un educacion adicional di otro funcion cu ta pone cu nan mes ora pa nan propio desaroyo, pa nan propio inteligencia. Mi ta kere esey ta algo sano, pero tambe pa nos departamento nan caminda bo ta e ora empleadonan cu ta bo por bisa multitasking, bo por pone diferente caminda y esey ta pone dus tambe cu consecuencia e funcionamento di departamento nan ta bira hopi mas dinamico y no statico. Y mi ta kere esey ta algo nos mester keda promove. Mi ta kere cu mester forma parti tambe di career planning di nos empleadonan y ta algo bo ta discuti ora cu bo ta haci evaluacion anual cu nan, caminda cu bo ta discuti cu nan con e funcionamento bay y con bo ta kere cu nan por mehora esey door di, por ehempel, educacion of training, curso, etc, etc. Y mi ta kere cu esey nos mester promove mas tambe den aparato gubernamental.